tugomba gutangurira igikorwa si cyacu namba ariko n'icyo gukwiza ubutumwa bwiza ryo jambo ryawe. Shigikira abantu bose muri barabara rigoye ririmo ivyuma bikebana, hama ubagirira umutekano ukwiye. Nakara umutekano wawe ni uhambaye gusumba uw'abandi. Imbere y'abantu bayobora kugeza bashika haya mu gikorano cyo gukoze bisize mu izina rya Kristo Umwana. Amen.
rya Yesu Kristo. Amen.
kutoka sehemu mbalimbali. Tunawatakia kila laheri hapo Bujumbura, Burundi, pamoja na kwaya hii ambayo inatuimbia wimbo mzuri. Ni swali wanauliza tu. Abatona bakuze. Hallelujah. Ndacabandanya gutonda neza. Gutonda neza. Pour la troisième journée consécutive, ensemble avec cette chorale fanfare de la mission de Bujumbura, qui vous présente cet élément. Une question très simple. Es-tu déjà lavé par le Saint-Sang de Jésus-Christ? C'est ton jour. Si terre n'était pas encore. Amen. This is day 3 of our gathering. What a blessed moment. Hallelujah. Yesu ni umukunzi wacu. Ni watwikorerera imibabaro n'ibyaha. Dufashanye twese kuririmba. Twese tuze kuri Yesu tumubarire byose. Ntiboreka kumuririmbira shengero ry'Imana tunezerwe ibihe byiza nk'ibi twabiheruka kera. Imana yarakoze. Amina. Possible that you live a sinful life whenever you don't get time to pray and get close to Jesus Christ himself who saved us. Hallelujah.
Ni by'ukuri uko twaririmbye haleluya bagira bitegure gusubira mu bibanza kandi bagenda kuri rwa rutonde nyene baronka ibihe byiza byo gusenga n'igihugu kiba amahoro umunezero ukiganza. Amen. Tugire umutabaza dukunda nka Yesu. To play all these instruments. The support of Jesus Christ who gives us force, energy, courage. They can afford for a third consecutive day and they still look like very young generation. Hallelujah. Nafasi ambayo tumeandaliwa wakati wa kurudi huko